At tuyen, to'y kabarbaro nga programa, abay saray lokado drama nga makaipahay tiraksat, ken liwliwa kabayata rigiting kay paraktar trabaho, wenno padagina na. Kuyugan da karod, gagayam ko dita taintay din gen, dahito'y pakasaritaan, tibida tayo ani. Pepita. Nagaduman la masay-sayang ibagbagang. Kasunod ko mga awisan ni Kula sa makipabunyang. At nadamag ko nga intaray ka no ni Kamblong tilaylay nga asawa na. Tanaganak ka na. Ay iso pabunyag la na ita. Mabalay na may tantan. O dagid dandan to nga pabunyag. Anya, may giddan to pa iti pa nagkasarda ko na. Ino nagkasarda lang ang ruda ni Tifuys. Nagkasarda pa lang iti simbahan. Iso matlagay mo yung padamag mo kada maburag ka nung lakay punpunya po. Mamindwa ka nung mangikasar ni Kamlaw. Nagburek man na di na orasan di lakay. Tay pilit na di may isa mabalin ka nung mangikasar o ray mamindwa. Sige man langan mo doy. Mabisina ka. Sige, bye. Kunaklan no niya tinapatag mo ng ibagan. Tila babawi ka ng sungbat iti awag na. Naklagi mo no saan kayo mga magsasalita kini Ampiong kamuta? Napatag sa launa ito nagsaritaan yun niya. Yung bagano ni Ampiong. No ni Budoy. Ay, kwa. Yan napatag. Kawan sir-serbina. Pipita. Nangan ka kumalata na. Apay ng inuray nakpailagan ng anak ko na Gibalay. Nagkapiang? Ay. Mabisinan ka, no di ka nakisarita kini Ampiong. Saan nga ni Ampiong kunaktomay ni Budoy? Ay, makabanog. Gawan ka sa na ti bagbagana. Ay, di pala kumamit. Napanagmulay ti patatas kan sayute. Nakapanganak kumaitam. Madamalakit din ti pa nagtrabaho ni Kulas. Talaga nagagat ni Kulas. Tanya nga rod. Anda pamilya na, pampanunutin na. Supaya. Nagagay. Ngagpambar. Mamigat ka hindi. Isupaya pakabanugam, ti sumanaw. Anyakat nga minapa ng parparigat mo itibagi Marta. Di mo kumaidisupay tatagibim. Masikog ka nakaubay iti ubing kabayatan iti panangwalwalis mo. Saan na nga rod akayat ti may tison ti Dorothea? Mapaot kong tuman nga tanda ito nga uping. Madiriyag ba o titi ubing ital, Marta? Mga numabalot ka. Nakasukat ka madgaya, Dorothea. Nyapay latar aramidam. Abili naklaan na imbag da ito ka anak mga nukas manlay di kalmanan Alvarado. Nagwalis. Kan nagsagad ngagpaiso. Ay ngam saan na nga inakop? Eh, pasensya ko yung langon, auntie. Nagado kami na pampanunuto ka trabaho. Ay kasta ka di. Ay nariklamo ka ngagtrabaho. Di ka kumanakiasaway ti baknag. Anyaya tinangayatam kiniguyo. Dorothea. San mo apagungtan ti kanak ka? Agasawalan, talon ti anak da. Kisaam, obaan na lang ti agadi. Kat masikugmanan ni Marta, kitama. Nagtagulit nga hindi kaanakan nyo, auntie. Umay kagit din. Agreklamo kan tumanan numatrapik ta. Magnataman kit di bypass. Tadaw asan tati mang taltalon iti dagakid jay kasilagan. Anyo lakit din na naglikaw. Matrapik kan tumatlaan. Saan nagpaigam analpas? Marta, sakbaya mapangkay dya balayo. Siguraduam ang nakarikap dagiti ridaw, kantawa. Ang mga lumakastrak man ang dagiti pusa. Diyak manambo. Nupaggap-gapuan dagiti apusa apangan. Ito'y pala pokpok kawan ka, Marta. Di na ka di nangag. Jakpay nga ron nalpas ti trabaho. Urang tumanin ti iawat ni Auntie Dorothea sweldo. Idasar mo kumalatan ti kanang. Maka-umati ugot ti kamuti asidad. Di matla mauman nagsaringit nga men. Ano sana niya ti adda?
Di mo pa ilang amin igatang ti sidaan ti pagbarbartek mo. Kasi ta, binigbigat mo manin tinaginaw. Awala ti, masida di taref. Ay, di ka pakibiyangan. Amom ti kinaimot ni Antem. Ibagam tulatan napusa ko na... Binilinak ni Auntie Dorothea nga irikap ko dagiti ridaw kentawa tapno awan makastrek a pusa. Sa ita, pagpampar mo dagiti pusa ang nagkalo. Oh, maluktan da nga ron tire. Anya ti serbe taboyong mo. Naglaga ti agrason. Agdigas kanto man. No, guyong ka. Nagdakkel lang arudan ti sikog ko. Ay na, madiday tapang panunutan. Manipot si Mangpet ang kitinaudi ang nagkatulong Dahil talagdal si trabaho. Inak man lang ni Garden. Dumuasak na ni Tistor. Gumata nga kiti merienda amin. Ang mga nukal lahat manan nga na pagkatulong Inagkayam kita ni cellphone ko. Ang mga noid na imawan. Pangalak mo ni ti kwarta nga igatang ko ti merienda. Ne, anya dagiti insupot mo. Inalam samot amin ng tinagyan ti Rep. Kaslamot na napan ka nakidaya. Anya ang nakipadaya nga ibagbagamot, Marta. Ala ka, agungot laki din yung Auntie Dorothea. Apay ko mga agungat. Sakti makaam mo. Anya pa'y ti serbe ti panagkabagyan mi. Ammo, Marta, no saan ka nga agsalukag? Saan ka nga agbyag? Anya ak kinasalukag ti bagbagam. No ang trabaho ka kuma. Day tala ti pagaliswam. Ti mangkuli mo si tinagyan ti Rep. Naimbag kuma, no sikat ti maunta. Dumiskarte ka, tapno agbyag ka. Dahita ti ibagbagag a kinasalukag. Nyalakit din a kinakapsot mun aya. Saan nga agtangsit-tangsit ni Auntie Kanyak? Awan ko man nagdiswan da ito'y dakkel abalayda. Nujak imanugot anang ilako iti kagudwa ti tawid ko. Anya nga men tinangilakwam. Nalawlaw ako mapagpulikusa. Naimbag ko ma, no saan ang kasla kabakiran taglawlaw ti balay. Nagrigat tagsakan. Dahita ti pagimbagan na no awan pa'y pagkatulungan, Pipita. Adag pamirinda. Oray awan ko mga rodin ti pagkatulungan tapno ka na yun nakastaw. Si kamot ka Amo, kabala niya ti kumatang ti meriendayaw. Ngam, gaputin mayak batlangan dito yung farm. Yung magasakmot na na ti meriendayaw. Akit yamanan lao na ya. Muray, saan ka kumangay? Main dito yung garden. Hindi matlagto doon. Permit po doon na. Naimbag. Pagdapay pangalakan niyo ti pagsibugyo kadagiti adaan mo la dito Ay, adapay mo. Nyakot danag mo. Napay ka pa, oy. Tila ka no. Natay, tiyawan pa maspusan na. Ngayon, barang nagtudon na madam-dama. Kantaksa. Ay, close! Isarding mo pa iladay da. Matamdaman tumanan nagtrabaho kayo. Makauray ti trabaho. Day taman ti kunak Pepita. Ay, nyakit din. Uray ti pa nakasawa, makauray. Saan mo ka di pa yan alpas detar Aramidem Alvarado? Itayak pala adadagaan. Dagangan ka pala ang kano nagpig sa tiandar terekon di obisina. Kaslagan andar akiskisan nun. Kakasano ngamin, di mo lang mapatarimaan. Awin no gumatang kalako man iti baro. Diyak mo lamawagan ante air condition technician. Ibagak tuman kidikin ni Goyo. Barang amuna ti agtarimaan. Anya kumati amo day jay aguyo. Wala ti bilib mo, kabagyang bay. Ambom Dorothea, awan sa bali amang isakit iti kabagyam, no sana si ka mismo. Awan kinabagyan kanyak. Masuro na kinikuyo. Kaya't ko pa'y kit di agatangan tinagdiswan ti balay da tapno pumanaw da. Nariga, tagamgam rod, bakit?
Tay kunadan, 6 feet below the ground, ti kay batugan laeng titunggal tao. Baknang man wenno na kurapay. Alvarado, jak magustuhan day tangay bagbagang. Ah, Jak pa'y kayat timatay. No kayat mo, umunakan. oh, kastaw na ito lang rungaab mo numabalo ka, Dorotea. Ay si kantukat awan sir beti bagbagang. Oh, nyagan ngawanan. Oh, anya pa'y di may bagam. Ay da, itayak pala makapangpangan iti halo-halo. Oh, day samot lagayam. Ado, tinalabsan tangaglako iti halo-halo. Awan no, agawid tan. Agpaaramid ka kini Marta aka nakakiti halo-halo. Uray la malunglungsot na giti protas si Direk. Sumutla jak na uray ni Martan. Lukat iti ruangan. Awan gayam day dya babae. Imalatiw pala. Dya balay da. Takas la kalapati pa'y tayo pagtatangan da. Oh, ano? Anya da ito'y. Naglaingan da dya babae. Saan na pa'y anakap da ito inwalis na? Kay bagbagaklay tay asakbay api manawak. Urawan kabkabagyak no sadot matlaan. Nakatuga. Aldahon. Mamaya pailat ito ang goy. Kasta unay aligtad na nakaskan niya. Marta! Ayawan bayin mo! Nagawin ka, di mo inakot piinwalis mo! Ayaw mo ka dito! Nakasangpatan ni Auntie Dorotia. Guyo, agring ka. Ay, niya kaya. Kumulting ka manin kat nagputot lang arudan. Agring ka. Agda ni Auntie Dorotia. Marta! Marta, kunakmat! Ni anting agpaiso. Makaungat lao na yun. Sikang tubad kami. Pinilit na ka pinagawin. Hindi pinalpas si trabaho. Kating kalukatanin Sikat yung makisarita. Takabagyam. Nya kabagyan ti bagbagam. Sikat ti akin kabagyan. Amom lang arudan. Uya kagawawid ang mga daw. Pinilit na pailang. Ragatwa trabaho yung opisina. Talaga na umako na Alvarado. Saan kanya agreklamo pa'y tanalpasan nga daka dito'y. Ay, jak matupulan ti pungtot ko. Nagadua mabali na kabagyan. Apay adagita pa'y la Marta kan guyo. Siya kamat. Mapilim nga ron ti kabagyan ay at Dorotia. Ay, nagkastangan apa nagtumpong tigasat ta. No apay adagita kaanakan ta tinagasawa. At nangarod, noon ay karidang agasawa wino agkagasal. Kinamlangan, awan pa'y makatawan na nagdinadang agasawa. Naganak na adagos. Into at natakot. Ay, manupay latitawan kaya nagtanga agad adal ni Bagyaw. Ay, di ka man mangyaw-awan. Amom ka din, no apay amakapong tutaklaw na Bapay ngagbaysaw. Nagawid ni Marta adi pa'y nalpas ti trabaho na. Kat, day taagoyo, arig na akinurimus na amin anagyan ti ref. Sana day ta ti pagpungtutam, Dorotia. Pagraranudan ti grasya. Uray si kati akin kabagyan kiniguyo. Siya kundi makamo ang makisarita. Kasaritam lata, nakaikadeng akon Alvarado. Mayat man ti puloy na dito'y arubayan nyo, Goyo. Ay, napinta sa pag-iinuman no kastoy amalam ko na mangkal. Naimbag ta nangyag kay ti arak. Pagpulutanan kayo kumangam. Jak pay natiliw day tay banyas nga aglemlemang takarasan. Nyati kulam. Banyas nga aglemlembang takarasan. San ka amawatan? Ulaw. Ay, ay, karasaan kun kunak metet ngaminan. Ay, kinawayanan kunak kuma.
At dapay ngamin napatay ko akarasan ide. Umuray ti karasan angkel. Mayat apulutanan. Anya? Nagmayat ti paloyupoy nang agpay so angkel. Naimbag ta ado ti moyong iti aglawlaw. Mairaman ti arubayan nyo amalamisan. Tidagos na. Makadanon uray ti galba ti balay mi ti bulong dagiti muyong yo. Uray ta ni Marta amat lati agdalaw sanggal. Nagmayat nga rin ta, nagkasawa kami kabagyan nyo. Ingkadeng ko asikat ikasarita. Tanagungat manan ni Antem. Takanayo na pangtad ti trabaho ni Marta. Ay, ni Marta ngamin. Ay, bayan nyo anggal, kasaritak to. No, adda kayan mo nga lain iti ref. Ipakadam ka nandem. Winusyak ti kasaridam. Sana nariga ta pagsasaritaan no may panggap iti makan. Ay, sige anggal. Daita ti magustuak kada kayo. Naimbag, tani angkel tinakisarita kanya. Nagasat ka Marta. Nasaysaya at ti kabagyak ngem ni ante. Nauntan ka lakit di kini Auntie Dorotia no iso tinakisaritakan ka. Nay, apay kumasyak ti ungtan na. Sikat ti agtrab-trabaho iti balay da. Na, sakpay taking basol. Nalpas lang nga ruda na nagsarita kami ginanggal. Tutoy tayo nga nagsardang matlalagaws. Ay, marapay iti dyan si tumawawak. Hello, ma'am? Ay, sayat matlat pa, ma'am. Oray dito'y bugyasan, nakadagdagaan. Ay, una, ma'am. Parang agtudo ko man. Awan pa'y kat pagsibugan ang kanagitimulay di garden. Numatya nanti pagalalaan, may. Ay, agyaman na. Nukas tamanin nga da pagsirkak. Wen, ma'am. Wen, ma'am. Ano yan? Bye, ma'am. Ay, ano yan? Kaslamat din taga-weather bureau ti sekretarya ti Marapait Agency. May panggap mo ti tiklem at nagsaritaan. Naimbaglaangan. Tagda na nga awis kinigoyo. Ngagpukan iti kayo. Ama usardak ano iti patpatak dirin abalay dahi a karpentero. Anang balin a kontraktor. Hello. Ekat na sayat no adda nakasarita yun nga bali nakatulong yo. Nagagagmat lang ag trabaho. Ay, tay balasang, ti kayat ko. Ay, nasayat no adayo ti paggapuan na. Tapno sana kaskari na makaawid. Mga numailiw, tinubyo na. Mga lakan. Ni Auntie Dorotia, hindi katulong ta. Uy, kasano ako? Sige. Kasla sigurado ni Guyo. Anong yung mga awan ka ng ti problema? Nanpasan ti pa nagsarita na kinangkal Alvarado. Oh, ne. Ako yung sardeng mo ti pa nagtrabaho, Marta. Ay, Nangagmunsamot ti pa nakisarita kiti cellphone ko niya. talaga ka di Saan da kun mapakawan ante? Mangala kayo matgaya man iti sa bali akatulong niyo. Nauma ako nakanayon amang palpalagkip asaya atem ti trabaho, Marta. Saan nakmat nga rod atong tungpalan? Ay, awan pa'y mat nakastrak apo sa iti o nagtibalayo ante. Uray kasano ti asik kadagijay apusa. Jakman amo no apay nga dadagiti tao asaan da nga amo apakanan nagiti tarakenda. Ngem, kanayo na pastrakam ti pusa adwa ti sakana. Nigoyo ka diti kunkunayo apusa adwa ti sakana ante. Kanayon nga anawaag ngam. Agkabagyan kayo kanong amin. Awan ti kinabagyan. Ibagami tinalay nga sawam asaan nga agsadot-sadot on. Sumangpot to ninton bigat.
Tiagbalin akatulong mi. Oops, sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani super pipita, dawatik pa man nga pakipindutan lang ang bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Adaman kaya man pagkatulungan, Pipita. Kunak no, makamaka mo ti panangikasar ni Kamlong kani laylay iti simbahan. Sapay no di, nadamag ko akadwam ka no ni Ampyong ang mga anak ko may ti bunyag. Si kamat ka mo utang. So tilanak man ako na. No saan matgaya man naganak pa nila, ilaya din tara di hospital. Kahit ka lang mo, taray awin. Tiamok ngamin, mabayag ka pa nga da dito bugyasan. Kasano? Trabaho ti sapsapulan ka mo tao. Yamanag tanod na makasapul iti katulaw, siyak ka mo na malagit na. Matalik da kami nunay. Timas na lang. At na kiti amo madagas si pagkitkitaan da iti katulong. Si Kamad lagayin ti makatulong kadakwada. Ngay tati pagkunam ka mo tao. Uray katulong ak lang, ada na yung pagamararami na. Tuwin, iti kungkulakin ka. Hindi ka po iti di mo matatagpalan nga ari mo. Nakapanunod ni Auntie Dorotia ang mga alay ti katulong da. Di ka man agang angaw. Ada ka lang arodan. Isa bali da pa ilaang tisang kabasit a kwartada. Nauma ka noon amang ipalpalagip ka dagiti rumbang aramida. Kat, anyang arti ko am? Agsadot-sadot ka? Sikat aking basol. Kan saan nakasadot? Sa agala kalatang amin iti kayat mo. Talagang awanan patag ti panagkabagyan mi kinante. Sigan ti makisarita kinanggal mo. Intun bigatan ti isasangpet ti katulong ta Alvarado. Kadwan na to amang sukon iti opisina ti Marapait Agency. Payan na nga lang kay di katulong. At dalang arudan ni Marta. Di ka lamasyan, di ka nakak. Ay, nauma ako namang bagbaga. Kano makaanak? Makapagtrabaho nga raw. Dakil na ti tiyan natin na laing nga uminom iti soft drinks. May sapay nga gibus iti soft drinks. Nga manakakadeng akon. Diyakon may babawi pa'y. Dito mo't nga rodan ti pagsinungbatan niyo ng kabagyan. Pangsalangadan naking kadaitan. Abay nga may napinilit mo amang ilako iti daddo mapasot ti tawid na. Kat santa nakabalay iti dakal. Si Diren nakalakad na Ay, talaga sukat ako ni Marta katulong. Binilin ko idikalman. Parbangunan na ti umalati uta masapa kami arumwarkin ni Alvarado. Ay, nagasawa dakin ni Goyo. Ti kinaawan managnaknakam. Alvarado! Di ka pa nakasukat! Maladaw tan tulaw na yan! Mabit lang. Yakmat masarakan ng tirilo. Ay, bayamon na tarilo! Agrilo ka pa lang amin, katadamot cellphone mo apagurasam. Uray ti silpon ko, kadyak mabirukan. Agraman tulbag tilukan. May sakit yung Alvarado. May salbag niya. Napandakan ka yung bitipungan nga. Imbarsak mo kanya kidirabe. Apo, niyan lakit din. Ay, sandak man na pagpupungtutan. O may kakit din. Ay, yun to pala nga oras sa makadanon ta. Awan gayam ni Marta. Ay, awan pa ay mapantalatan. Uray saan ang makastrek ng dalos. Nga ma, nakawarwara ti kwartuta. Di mo pa insalapay ti twalyam. Trabahon tunday ta tiin tasukunan nakatulong ta. Madinsa talaga na itaplanom. San mo akasyan ti kanakak? Kana, sang-sangbad ti katulong agtrabaho at agos. Intan, wino mapantanton. Rumor tangarudan. Uray nakto ni tilugan, tay nakringan ni Marta. Ay, sana masapol. Umay kakit din. Kaya't mo, taguyudot tabadom sa uray lang mapirges. Nyakan na ya. Bintamanlangan. Mabitlaan. Apay nga nagtatara ako amanok katawan matitarakan da. Makasidsidak lang aron ni titinola.
Bayaman, hinagtudumawat iti manok ni Elpino. Ang nihamot to. Nakatrang ka tiri daw. Kasano ang makastre kang garot? Kuyo kami. Imbili ni Auntie Dorothea idirabi asapaag ti agri. Ita, pasukon dan ti katulong isukatakan niya. Inanantada nga tanga itrang ka tiri daw. Saan da kun akayat kang trabaho pa'y katakwada? Ne, apay anak mo lang kahit isango tiri daw. Tumrag ka na. Yak garon makastrag, nakatrang ka. Anya? Ay, kasano nga rod ang makatrabaho ka? Ay, plano pa'y mo ti makipamigat. Makagura lang nga ruda ni Auntie. Pagkalong ka man, Auntie, kayat mo. Nay, saan mabalinda ito'y? No saan dan akayat nga agtrabaho ka? Ha! Na ito'y matngatan ti panagsubang may kini ante. Binilindak idirabi aparbangunag ti umalati. Si kantumon nga min. Ah, ay, mabitlaan. Ipamuspusak ang makastrek ka. Jakat sagay saan nga ikatandag iti sarming titawa. Sa anak lata ang makastrag, nakarehas ti tawa. Oh, di mapanak mangala iti pagputad ko iti rihas tapno makastrek ka. Uno, ugtarakit din tari daw tapno maluktan. Nay hunamlat basol mo. Saan ka nga dadaan? Inakman kita, Auntie Kusina. Baran saan anak atrang ka. Ay, no itay pa'y alas 5 kag nakasangbad kan. Natagtikan ka na naguray ang araw. Inanusak kinaguray, sir. Alas 8 nga lukat yung opisina ti agency. Ay katimbag ata na anusam tinaguray. Oy, ada ka lang aron dito yan. Alangan nga gawid ka pailaan. Malaksid no asidagla ti lugar yaw. Adayo, apadap. Dandan ni 7 nga oras ni biyahe. Nabayag tayo nagsarsarita, ngumsan tayo pala nagamambo. Siyak ni Alvarado, ni Dorothea mato'y asawa. Ay, maragsakan na kabang ka na kayo, sir. Siyak ba't ni Pipita? Nagragsak kami pa'y amakamambuking ka, Pipita. Tapdusan tayo may bayag. Siyak lang ti makisarita kini Pipita. Pipita, ada ka din asawa? Malasa ka kay madam, kanawan nobyo. Oh, nasaya ata kinumpletom ti sumbat mo. Siguraduam lang nadaliman at kang agtrabaho. Ay, Saan ka lakit di makapagbayag? ikarigatak ti trabaho na imang, madam. Nabayaga ko na katulong. Kat saan nagtalag ti agency kanya? No, sana nasaya ti trabaho. Para makita. Nasayaat. Numatakdaram ti saom. Tapno adda rason ko amang patakyas iti katulong mi akaanakan ni Alvaro. Madam, ada nga yung sigo na katulong yaw? Nagpariir lakit din dito si Ruk ti kawayan. Ay, agatugle pagsamat abigbigat. Naimbag. Tasan anak karikap tiri daw iti kusina. Nalipatan da nga ta. Dakkel a problema da ito eh. No saan to nakatulong ni Marta? Ay, saan pa iti biyag may? Malaksid ti panang salangad ko kini ante. Masapol nga dapay mapanunot ko a pamuspusan. Anya nga tano. But nga taday di katulong. Malagip ko gayam ti asok asabali ti panagtaol na. Numabayag una yan nga agtataol. No adda kapada na nga agtataol. Hindi di bagbaga ako. Tiyak maawatan. Anya ti serbi dagiti nagado a manok nga agkaray kay iti sirok ti kawayan. Tinula day tuyag. Bibiyang ko pa ino sino ti akin manok. Sorry na lang, nok. Naimbag man,
na nakastrek ka dito'y balay, Marta. Nakadaldalos mo ng tinamay amit di kwarto, me. Naimbag kiti, tasaan anakatrang katiri daw iti kusina, angkal. Awon gayam. Ay, nukastoy kumatikin na saya ti trabaho. Saan kuma napanurod ni Dorotia ti mangalay ti katulong, me. Ngamin goyo, angkal. Ita, kasanong? Impasigod ko ken ka, Marta. Umita ka niti sa bali apang gidam. Adan ni Pipita ang katulong mi. Ante, pangasyo ko ba? Narigrigat man no kon tibiyag me. Mula kasyanan di ka nakak. Uray duwadan ka ni Pipita katulong agbingay day ti trabaho. Agasampay, amay pasweldo. Kan... Napanunot mo ka di. Di pa'y katsagay sata iti katulong. Awan nga ron ti mabalin ko. Agawid ako. Urita si Digmala ti pagawida, Marta. Alvarado, saan kan ngagtagaripay? Uray ka anakam ni Marta Alvarado, awan bibiyang ko. Adan ni Pipita. Kasyam kumayda. Naibagta saan nakapaya sinalangad ni Guyo. Ne, tanya kong maaga po, asalangadin na. Gatangak pakit di ati nagdiswan ti balay da, tapno pumanaw dan. Nalabas ka ba? Uray kayat mo agatangan no sandangay lakaw. Ken pagyanandan no ilako da. Ay awan ti bibiyang ko. Nakita mo't nakadaldalos ti kwarto ta. Anyan, di ka pa'y lakit maragsakan ni dayta. Nadaldalos to mananudwadan kan ibibita nga agdinolong. Ay panawan nakman. Sanda kasi nga, kayat ko ti aginana. Nabanugak ang nagbiyahe. O, di panawan ka, mabalin di ka pa isang bitanan. Ay, diyak ka muna. Dakas na problema dito pagkatulungan, Marta. Namabalin lang ko mga kasublihan kiti lugar me. Oh, ngasta matlagayam. O, di agawid kan. Tsak pa yung timang ta diti pletim Pangalaam ko mamot iti kwarta. Ay, saan nakman nga ibabain kin ni Pipita? Sana problema ti kwarta. Saan pa yan gaman? Sana ba ni? Tabalasang kapay mo lang. Kasi nga, May! Ada nagpinirmahan niya kontrata ka dagiti agasawa nga mo. Kapag yan yung gaya, Mina. Ngam, awan sir-serbi akabagyan ni antay. Uy, kuyo. Ang mga namangag na kanante. Uray man kat manggag na. Diyak mabutang. At dalaban dagiti may kuskuspel. Nyak kayat nga nagumura kanya. Uray ka nang nagkumot din nagsaritaan dagiti agasawa nga mo. Kinunan ni Sir Alvarado. Amabalin mo tadwata katulong na, Marta. Kasla narigat ama pasamak day Pipita. Di pa'y kat saggay satay iti serbian. Kumuntra ka pa lang amin. Agawid naman langan. Sakti makam mo kinanggal. Nalakala kasar sarita day jay. Ni, anya dayto yung nakapunga amanok dito'y suli. Goyo! Apay dayto amanok? Ay. Saan mo agargarawon day ta? Saan mo apakibyangan kunak kuma? Makasidsidak ngamin iti tinula. Tumiliwak tulangan iti sa bale. Anya ti kayat mo asawan iti tumilew? Ay, kwa. Ti kahit kwa asawan. Uwan. Tiniliw ko. Imud-udak man kini kumpadre ansyong. Makasidsidak nga rod iti tinula. Napanunot ko nga isagot kina Uncle Alvarado. Timiliw ka kadag iti agkarkaray kay amanok di takinawayanan na niya. Agtal na ka man. Unlat gunggunamon nga agsagsagat. Bibiyang ko pa'y. Di daw mat iyapon dagiti manok da. Sa ipasidam kada angkel kan ante? Uy, agdan ton akaguranak ni ante no pagsidaam iti tinakaw. Agtalakan ko nakmat. Agtalakan. Nagbaligyak iti umon a planok. Agsida kami iti tinula. Alvarado, Jack pulo sumanugot iti kayat mo ang mapasamak. Masyanak nga ro diti ka nakak Dorotia. Umanugot ka kumaan.
sakti makabo amang sweldo kin ni Marta. Arig na ipadawat mo ti kwartam. Kasta mo ta talaga. Agsinublatan ngay gaban ti kwarta. Agsubling tumad lati kinasayaan nga ipakita mi ti padamatao. Makarigor na kita ka aso. Wala agra-irama na nagatibil ko. Mga no adala limbabas. Natalnan ti lugar tayo. Anya day natagop ti aso. Nakabot-butan. Adan sa makit kita ng alalya. Adula amin apat patsem. Iti kinabayag ko na pinaraswa. Jak pa'y nakakita iti alalya. Ay, adan sa madan. Naulit ti tagoob. Ibagam ka di pa'y lahagawad ti alalya. Managbut-butang kalaon ay Doroteya. Awan alalya ko naklangarudan. Iturog mo na itan. Agin narakot ta. Ay, mabut-butang ka kalangarudan sa bali pa iti pampanonotam. Patadakman. Jak makaamos. Maturog ka ngarudan. Ay, sana sumardag ti padagtagob ti aso, Alvarado. Kasta unay matan ti pigirgar mo. Aglamlamiis ka pa. Ay, saan ko pa kaya ti batay? Kasyan na ka di itaray na kiti hospital. Ne. Ay, Sa bali mo't ngagpaso ti kwa amon Doroteya. Mabitlang tayo nakayaban ni Pipita. ay, apay pailangan ni Pipita. Kaya't mo kanya mataya kon. Tap na mabalukan, ha? Magasawa ka kadibanan. Alalyan kan tulakit de. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito Istorya TV da tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutan laing beat, dito subscribe button. No di ka pa nakapag-subscribe, at tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Ay! Salakay! Nagsalbagan da gito yung aso. Sinurot dakit din. Muna tadyak mabugaw ida. Dumarop da akas lak kumagat. No agtarayak. Ang mga kagatandak mat. Awan ngarod ti makitak abato wenno pang-o. Ang mga no ad-adda mo kaungat da. Mati perpay gayam nga aso ti adda iti masangwana. Jak pay kat mapirpir sa ino patayan dak. Ti ayat ko ang mabutbutang ko ni Pipita. Tapno mapilitan na pumanaw. Ason sala ang ti makapatay kanyak. Salaki! Si kamot lagay ang tagtagtago o bungisnis. Agtala ka man. Nanyak iti ano ang damangag mo agtaul apadam nga aso kat. Agtaguob ka kasla da makikita mga alya. Salagi! Ang talaga! Guys! Abay, saan nakati ang malasin? Kasano nga min amalasin nakakat nakakalubong ka? Nakajacket ka pa. Di ka kadidagaangan? Kan naggapwam arabrabe Ay, saan mo nadamagan? Ay, di may pasigurado ken ka, Marta. Saan mo to na makita ni Pipita inton bigat? Anya ti sasawa. Saan basta pumanaw dayay tada ka no nagpinirmaan da a kontrata kini Auntie Dorotea. Oo, adula amin. Papel na pirmaan day ta. Uray puputom ti kunak. Agsida tayo iti tinula inton bigat. Parchik to inton parbangon. Sumrek ka kay di. Sao ka nga sao. Amangan na makariin ti anak mo. Narigat tuman na paturugan. Kumusta ni Madam, sir? Ay, nasaya at matan Pipita. Kung naklakit din no mabalo akon adina oras. Nagnervyos lang ni Dorotea. Tiya muna kat agda alya. Gapo iti tagoob dagiti aso. Nangagkumat ni panagtaguob ti aso, sir. Ngam, jak nagbutang. Kasla iti surulang mo tayo dagiti aso. Awan aso mi. Malaksid no nakastrag dagiti aso dagiti kaaruba. At nangamin dagiti kaaruba amang ibolos latan kadagiti lingwan da. Pakalaan dahi tayo ti disgrasya. Mamamang pa'y dahi ta problema asaan amaris resort. Saan da kuman nagtartarakan iti aso? No saan da akabaala na biyagan? Aguray ka. Kasla amok ti akin aso ti nagtaguob. Masansan kat ama nagtaguob dahi jay nga aso. Talaga pinartim ti manok at tiniliw mo iti kinaywayanan? Di ka
di makonsensya? Amang ipalamot iti pamilyam ti tinakaw mo amanok? Nagalas mo tanday ta ako ng alinamot. Saan ko atinakaw? Tangdan mo ta marigrigatan kang agsagsagat iti kinawayanan. No, guyo. Isagot ko kumakini uncle tapno may ayaw. Sigurado, ano makaramanda iti tinula kini ante. Agbaliw ti kapanunutan da. Di ka makonsensya amang isagot ti di mo kukwa? Sa inton maduktalan ni Auntie Dorothea. Ad-adakit ti na makagura. Ado pa'y lasa di ka pa'y layaman. Si kagayang Marta. Unak no si marunumat lakanyak ni Sir Alvarado. Nabit pa yamin na si Mang Putak. Apay, naggapuan niya. Kwa? Kunamarot ka dakas ti kinuha ni Madam Idirabe. Nagnervyos ka pwede pa nagtagob dali ti asaw. Anya? Tagoob ti asaw? Well, mabuting gaya may ti alalya. Ti amuna kat adal-alya nagtagauban ti asaw. Kapilitan ng inyong hospital ni Madam Dorothea. Kaslajak na po, tananapan kayo iti ospital. Wala, ad-adamanan ang makagura ni Auntie Dorothea no maamuan na ati aso iti nagtagtagoob di rabi eh. Isumat lagaya man adlaw ko. Anday ti arubayan ti nagtagaub nga asaw. Kasjay ngamin ti aso may. Kasla ngal-ngal-ngalin na ti panagtaol na. Gan ko namla no agtagtagoob nga da makikita ng al-aliya. Kasta gayam. Nasikdak lang mamati ti alalya. Uray siya, sa anak amamati. Pipita. Mabalik nga ta nga agtrabaho at pailaal. Panamat ni sir. Pag titinulungan tayo, ti trabaho dito balay. Ay, pag tinulungan ako nakukuma. So anang ngalan ni ante iti katulong ta saan na magustuhan ti trabaho. Maamo kay tulatan ang agsarita. Awan ka rin ba nga ka mangipawil kan ka ang trabaho. Makasakal ti agyan dito ospital. Ulo sa Jakbado sa Alvarado. Apay, di nakpilerwar kat jakpan nakaptan ni Tiswero. Maurayan talaengan adumtang ti doktor. At da kanu pa ibaganaken ka. Imbagbaga na ti apelyedo na jak makaano sa aguray. Saan ka kumaan na ospital no saan ka nervyosa? Nakangag kalay ti tagoob ti aso. Ti amumeten no adal-alya. Ay, no, sino kami ti akin aso iti dayjay. Lumaamak lang, papartik. Ay, adula amin nga ibagbagam Dorothea. May parit ti agparti iti aso. Dagitay lasaramulyo ti makaiturad nga agsida iti karnet aso. Kunak aya asidag. Jakla pagbibisinan ti aksida iti karnet aso. Dahi talakit kinalaing mo asumana o. Lumakang kantumat lay ti tagoob ti aso, mabuteng kantumat lagayam. Kitaam itat ti aramid mo. Numaamuan ni Auntie Dorothea nga aso tayo ito nagtagoob idirabi eh. Ad-adaman na nakagura na ka. Saan aday ta ti kahit ko amang ngagken ka, Marta? Oh, kaano kano apumanaw ni Pipita? Saan apumanaw ni Pipita kunak manan? Saan mabuting iti alalya? Tapno ammom na ospital ni Auntie Dorothea. Gapo iti tagoob ti aso. Ate amuna ket adda kano al-alya. Ha? Ay, gayam. Apay ajak na lagi. Ni Pipita ko matibot-bot ngak. Ay, mabutang matgayam ni ante iti alalya. Maawata kon ti kayat mo asawan. Ha? Agasi ka. Ay, ninamnamaklakit din na pumanawan ni Pipita. Ay, kasanutan. Napartikon ti manok. Makasidsid anak kami di titinula. Kaano nga yawid niyang kanyante? Tayo naklaangan mangipatigo. Ay kunak no dakasan ti mapasamak kini anti midirabi egoyo. Gaputa na kanggag iti tagoob ti aso. Nagbuteng. Amangan ka no adda al-alya. Ay, uncle. Kwa. Ibagaklatan tapno di isunto ti pakabasulak. Ti aso mi ani bungis-ngis ti nagtaul idirabi Nagpaiso. Apay adyak na lagip. Di saan kumaan nagbutang wano na ospital ni Antem. Kumusta ni ante?
Nagluto ak iti tinula itay bigat angkel. Baunak ni Marta ang mangala iti ipadiguna tapno adda pagpapigsa ni ante. Kunak lakit din numabuteng iti alalya ni Pipita. Palpa. Naimbaglangan ta naira na nagparti ak iti manok ta makasidsidak iti tinula ante. Napanunot ko padigwan kayo tapno pagpapigsayo. Kumusta ti marikrik na yo? Ay, dahil niya't pagkit-kita ang kanya kaya guyo. Awan, tinadagsan na sakit ko na ospital. Kantap na mom, kabalak ti gumatang. Andak pala ti ospital itay, inawaga ko ni Pipita. Inggatangan na kiti karnet baka alutun na ampulalo. Ay, dahil dala ti pakaramramanak. Ante, isang kabasit la dahi ito'y maipadigok. Tapno di mo ko na napanginak launa ay guyong. Naimas mo't ngagpaiso ti ay tinula manok. Naimas ngagpaiso ante. Katabtaba na tamadamang agitlog. Ay, sige ante, panawan kayon. Tatulungak ni Pipita amang luto iti bulalo. Nalaingak nga agluto iti bulalo. Aglot-loto da Pipita ken Marta iti bulalo, goyo. Pabusuy amon ida. Nalaingak nga agluto, angkel. Amok, nalalaing nga agluto ti lalaki no daduma. Angam saan ka mat akatulong? Ay, angkel, makipagkatulong pa ilaan kada kayo ni Marta inton makapigsa ni ante. Ay, jak mo. Danag mun aya. Sakti makaammo ang makisarita ken ni antim. Ipalubos mo ka di nga irurumen na ti kanak. Angkel? Amom nung anya ti maysa anak kapanunutan ni Dorotia nangalay ti katulong, goyo. Inton makaanak ti asawam saan to na makatrabaho. Sa bagay, gusto ka, angkel. Mabayag pa yung aganak ni Marta. Dakkel lang amin ti buksit na. Kun maysa, ura syakton ti mangisaop kun ni Marta. Ay sos na paisimak iti dayta nga imbagam. Saan na trabaho ti lalaki dayta? Ay, awan pilpil yan ti manakman alalaki, angkel. Daytaman ti kayat ko amang nigken ka goyo. Nasaya at no agtrabaho kay ti sabali. Ay napuyat ak. Inakman iridap basit. Bareng mayat to tiriknak amang opisina inton malag. Kumusta ti pananggaman mo iti lutlutun ta bulalo, Marta? Nalaing ka talaga nagluto, Pipita. Saan ang nagbidot ni Ante anangalakan ka akatulong? Saan na siyak ti pinili ni Madam? Ngam ti marapay ti agency, maundak. Palok na nga talabasit, mabalinan. Mabisina ko nyo. Kasladyak maalimon ti kanak no. Mapanunot ko maawanan nakton iti trabaho. Kasla tay mabitay nga hinasaranday tay kakay masama ka na niya. Ngam mapanunot na day tagaya man ti mao di apan nangan na. Ha? Kaya't kalaray awen. Amo maya nagbali tumutlit ti panunot ni Ante. Naimas talaga da ito'y bulalo alinuto yung ni Pipita. Aglalo ta, adda intad ni angkel nga arak. Sige. Agawa ti agpulutan ka na ginom. Inton nabartet ka, sabali man ang ti mapanunot mo. Inyalakit din ni Bakit. Sutil ka talaga. Naggapo iti ospital ni Ante. Di agpapigsa. Inimas na matimpa, digok at tinula. Kuy daw ka no maduktalan da kini angka no naggapuan ti manok at tininulam. Ha? Agririlakid di ti akin manok no saan na mapasangpat ti pamusyan na. Kitno itik kinawayanan, tinagitlugan dahi ta pamusyan. Bibiyang ko pa'y dita. Isumutla na karing akawan kay ti kwarto ta Alvarado. Adda kagayam titoy. Naparir nga rod ditoy.
Yata doktuman ti agmulay ti moyong ditoy. Parang adda madawat ko apatubo. Iso, pay nga growth. Trabaho mo't kit di ti katulong day ta. Aging ga makatrabaho pa ni Marta palubusam. Inton malpas ti kontrata ni Pipita kasanon. Ay, agriringkor man ang dagita nga sa aso iti karuba. Aso na pa nga ron no saan tangang taon. Anyan na pa nagtagoob day jay nga aso. Ay kaslat saan ka narwam. Kasta talaga ti panagtagoob ti aso ni Goyo. Anya ti kunam. Awan, malagip kon. Day taka di ti aso nagtagoob iti rabi eh. Day tati saan ko nga mo. Ngam apay ngagpabasol ka Dorotya. Saan amay sa ti aso alabang. Oh, saan alabang ti aso da? Basta bugbugay yung tanangisit kan puraw ti maris ti aso da. Kaslabog bugay yung. Ne, saan ba't nga ron a demensya? Este, dalmatian ko na kuma. Ay, ang gamot tanda ito, apa nagdildila. Demensya gayam katay agkabawin. Sanak ngayaw awan. Nangag ko, at dalang iti asidag ti balay, tinangag ko ka nagtaguaw. Pipita! Oh, apay apinukawam ni Pipita. Papan mo tanunan, tadi kagat makipimpinukkaw. Hagpaalak la kumay tinalami sa danog kidi Pipita, tanay. Dagaangan naklaw na yun. Bayam. Sa akong timang ibagakan Pipita. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito Istorya TV tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutan laing and beat, dito subscribe button. No di ka pa nakapag-subscribe, tapno tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Ay. Nagbayag kalakit din na ya Pipita. Nalamis adanom ti pinaalak. Apay nga ay, halo-halo ba't? Biling nga Minister Alvarado, madam. Dagaangan ka nora unay, kat makapangpangan iti halo-halo. Eh, lakaman kayo mo din ah. Nakiwarnitan, madam. Madamdaman to na kanak dayta. Aday bagakan ka, Pipita. Malagip mo ti aso nagtaguo, biti rabi eh. Win, madam. Apay ka day? Sa di no abanda, ti pattapatam ngayon ti nagtaguo nga asaw. Kaslay di mo tarubayan na. Sika ti magpanaknak. Naimbag ka pa'y, tako manunong ka kanyak. Kaya't ko ngayon kadanunan ni Marta. Nasaysayat pa'y no ni Guyo, ti makasaritam. Dahito yan ti kong kunak. Kasano nga ta dahito yun? Diyak maawatan. Apay ang maburi-buran ka, Marta. Binaon naklaan ni madam. Tatno kasarita ka kanaw. May met ka no pa'y no ti asawang di makasarita. Oray di mo maibuksilan, Pipita. Amok nga agatap ni Auntie Dorotya nga aso miti nagtaguubi di rabi eh. Ne, adda ka mo, Pipita. Talaga nagagad ka. Angam, ibagakan ka. Nadaldalos ti trabaho ti asawak ngum sika. Inbaon daklaan, kuyaw. Kaya't na kayo kano makasarita ni Madam Dorotea. Oh, apay ka no? Anawan na kami latan, Pipita. Siya kunti makaamo ang makisarita iti asawa. Anya ka diti pagdanagam. Saan nakita ni ante anay bungis-ngis ti nagtaguob idi rabi eh? Wan, agpay sulay ta. Uray ni Pipita kat nadlaw na iti arubayan laang ta ayan tinagtaguob nga asaw. Kontrabida mo ta katulong. Awan basol ni Pipita. Inrantam a pinagtagoob ni bungis-ngis tapno but-but ngam ni Pipita katagtalaw. Ngam di mo napanunot ani antim ti mabuteng iti alalya. Anya day ta panunot mon Marta? Aso akaya, tapno mabiling ko ti aso tangag taguob. Eh, siyak ti makam mo ante. Kasaritak ni Anggal. Di mabuteng ka matlagayam kini ante, tani Uncle Alvarado ti kasaritan. Saan ka makibiyang Alvarado? Da kami kinigoyo ti agkabagyan. Kat masapol as siyak ti makisarita kan ko na. Nasaysaya at madgagpaiso. Loda kayo ngagkabagyan ti agsarita. Sus, nalpas. Nalaklakala ko maakasarita ng Anggal. Ay kaslang pasunak mo ta. Anya pa lang ang tararami ang panahon na kami.
Relax ka lang, Goyo. Kasla saan ka lalaki. Mabalas ka lang. Oh, anyamot dita ang Alvarado. Anya tibagbagana. Ay, Guyaw. Makasingaman. Dita pa ng risrisiris mo kadagiti dakulap mau. Sa mo pagdipitan nga ipitan data tumang mau. Apay, nagatul ka day, dagita dakulap mau, Guyaw. Ay, idi pa lang rod kalman ngaggagatalante. Awan mo't namnamaag ang mapasangput ko akwarta. Kan saan mo't nga uso ti surat itan? Ay, di nakman yaw awan. Amok, no apay, nagnernervyos ka. Ay, ante, dispensaron nyo lakuman No apay akas jay nga agtaol ti aso me. No saan lakuma maiparit ti agparti ti aso. Nabayag ko man anapulutan min kinangkel day jay. Wano kaya't nakabutbut nga na, Guyaw. Ne, apay kumabot-bot ngan kayo ante. Datayo laangan ti agkabagyan. Ket awan sa baling agsinakit kadatayo. No saan nyo ama disiplina ti aso yaw? Anya nga tanong katangaklangan, tinagdiswan tabalayaw. Anya? Ay, pagyanan mi pengarod no ka. Adumot nga agkakabsat da Marta. Arig na sagsasang kadakulapan dalang agkakabsat ti bingay. Oh, Pasig damot nga rod babae nga agkakabsat. Kun awan mayat apa atew. hay, sige, mapakawan ka dita. Ngam nagtaguupay ti aso yaw. Jack Lambon, nga niya taramid kada kayo nga gasawa. Kita kat saan mata nagungat ni Antim. Awan nga rudan ti problema. Di ka pa ilagaw awid ta agrambak ta. Nakasaganan da ti inuman kan pulutan ta. Kanayon na maililiw iti arak anggal. Aglalo no kastoy anaimos ti pulutan. Ngam, anya ti rambakan tayo. No di mo kayat ti agrambak. Agbartek kalat nga rudan iti pulutan. Goyo. Angkal? Ay, sumagiran mo't gayam iti bakrang ti pasagit kan angaw daytoy alak. Adda ka di bagbagam, Goyo. Ay, Wano orasyonam ti arak tapno saan na makabartak. ay, ko angkal. May panggap mo't lang iti managtaguog nga asumi. Ti nagsaritaan mi kinante. Mawatak no anyaman ti problema. Baam ta kasaritak tumanan niyan tim. Saan ka madanagan? Ipalubos ko ay may kuspil ni Marta aka nakak. Ay, day tama angkal. Ay, nipipita la ko matibot-bot nga. Ngam, jak nalagip ang mabutang ni ante iti alalya. Anya! Ay. Ne, nakigtot kayong samot lang na angkal. Agkakamakam ti parang isuboyo iti pulutan. Ay, angkal, palimod tayo kumalaang dayta Palimod ta ka nga kulitan. Ngam saan analagip ni Kuyo at taak la siya si Dita. Kat nangag ko tinagsarsaritaan na kini Sir Alvarado. Di pala na partak nga minumitiarak ngam saan nan nga mahutibag bagana. Ay, kaya't nagaya mapumanaw kakatulong. Papaanti pa ng butbutang na kanya. Ngam malas na. Tasa anak ka mamati kalalya. Payak man lang eh. Nakasta ti panunot na. Nasaysayaan no kasta ti panunot ni Guyo. Anyaya, dahil tayo bagam kanya. Tadi mo lamay pabigatan, Alvarado. Di ka kumakayata ka sarita, tanabartek ka. Adda kumamanan ti bartek ko. No saan anagawid adagos ni Goyo. Nagawid niyang paiso. Ngaminyawid na matiarak kan pulutan. Bayam ka din. No day tala abanag Dorotya. Gano kaguram ti kaanakam. Ipagpagapumon kan Marta akaanakak. Palubusam magtrabaho dito'y balay. Bayat aka baalan na pailaan ti agtrabaho. Tuwa niya kit di. Tuwa pa yan nagasawa na kita akaanakanta. Agpada kayo nga da ni Marta pagpampambaryo. Ala ka din, Dorotya. Sige ka saritak pa ni Pipita.
No kabailan na ti trabaho, santa nakasapulan ni Marta. Na kayo madam, noon niya ti makunayaw. Katulong ak lang man. Palikaw-likawan nakpailang matpipita. Kabailam ti trabaho dito'y balay, wano saan? Wano kayat mo, tiyak namay. Kabailak ti trabaho, madam. Saan nga roda na masapol ni Marta? Kasimot ni Marta, numawa na ti trabaho, madam. Kaslan balbalin nga min asyak ti kontrabida. Amom, pipita. Adda atap ko nga enranta ni Guyo, tinang butbutang kanyak. Maluksaw lakit ti ka ng kanyak. Tauray kinasarita ko ni Guyo, katamo ka nagulbod lang kanyak. Madam? Ngam, sige. Manlagat. Agsarita kayo kin ni Marta, iti pa nagbingayo iti trabaho. Ura, ita ni Alvarado ka na, iti mang sweldo kin ni Marta. Maasyan nga minuna, iti kaanakan na. Naimbak, tanaasyan mo't lang ni Auntie Kanyak Pipita. Dakkel atulong iti pagbiag mi ti sweldo, tawan mo't permanente a pagtrabaho. Uray adon no kan ti trabaho. Pagbingayan ta kano ti trabaho. Kat dagi dyan nalalagaan ti trabaho. Gapot iti na si kumaw. Rumbang laang nga basbas ti trabaho ni Marta, Pipita. Kabagyak ni Auntie Dorotia. Ken kanakan ni Uncle ti asawak. Naimbag tayo may kaguyaw. Anday magakin ka. Oh, anya ko matibagam kanyak. Kurso na naksamat. Awan nobyo maya. Ay, sasaya atin ti panagsaritang guyaw. Dangdagan ng katyasawam. Apay nga minabastusan ni Pipita. Kumanaw ka man langan. Eh, saan ka pa pumanaw guyaw? Anda pa ibagakin ka. Amok asyak ti binutbutang mo. Anya? Awan pulos pa nang ipagarup ko. Ngamnangag ko din ba ang kinisal Alvarado? Mangisagsag maktangiwat mo, Pipita. Panawan ka man langan. Di ka ko mga minagbiro kiti natalga na pagtrabahoan. Saan ka tati asawam ti pangnamnamaan? Nagado nga ibagbagam. Di ka kuma nagpadi. Ay nagmadre ko nakuma. Tawan samot planom nga makiasawa. Kasla asino kit din dahi ta Pipita anang bagbaga kanyak. Noon niya pa'y lang amin tinang ibaga kini Uncle Alvarado iti naramit ko. Kitsak lang ti makam mo. Kas kini Marta. Ay, nagatapan nak ni Auntie Dorotia. Saan na ama panagnakan. Adda ka di mo't makabilin iti aso abot-bot ngen na ti may sa atao. Kasjay lang at talaga ti panagtaol ni bungisngis. Ay, saan nga gipulong ni Uncle? Ang kasanon ni Pipita ti makaiturad nga gipulong. Ay sos, naspa. Naimbag ta nagbaliw matlaeng ti panunot mo, Dorotia. Asino ko mga min ti mga asik ni Marta no saan asyak akabagyan na. Saan ta napagsaritaan dayta? Amang nagbaliw man ang ti panunot ko. Ungayam, sika ko ma ti pangaasik ni Marta ta kaanakam. Isong harod akin nasarita ka. Di kayat ko asawan, tulungan ni Guyo amadaan iti pagtrabahuan. Sanda pa yan nakaurno iti kastusan ni Marta into naganak. Sa mga gaya ka mo tamang tulong. Awan dakas na ti tumulong. Nang runa no kabagyam. Nga magnakam nga rod ni Goyo no siya ti mangigastos iti panaganak ni Marta halaman. Bayam ta kasaritak to. Anya nga tati mayat nga itulong ko kenkwana. Apay nga tangamin asaan nga agpapada abak ng amin a tao. Ay, sa bagay. Saan ko maabimak ng ni Ante? No saan nyo nga inasawa? Kastala ti biyag, Goyo. Hanggang saan mo nga ibagbagalay takan Ante, takagura na ka. Ay, pudumot ti ko nak, Uncle. No kumabaka kat nang nangan iti toyo. Saan aruot laeng? Si kaman ti pagsaritaan ta.
Kinasarita nak ngamin ni Antem. May papanitian niya, Uncle. Aywan gayam. Di yung ibagbagati na istoryak idi kada kayo, ha? Anya day jay. Jak sa malagipan. Ha? Ay, bayan nyo nga ro dun, no? Di yung malagip. Agsalukag ka ngamin tapno agbiag ka. Umay kanto iti opisina ta ikan ka iti trabahom. Ay, day taman, Uncle. Agyaman na klaunay. Maragsakan lakit din ni Marta nung maamuan na day ta. Malimlang arudan ng nagpudot pa ilan. Madamdaman nga ituloy mo dahil sagsagadan. Tulungan kantang. Uminom kayo di Diyos. Agyaman na klaunay, Pipita. Uray siya kumantin ng arami diti dayta. Sino tinakapanunot? Isuti pang aramid. Nagsayaat ka. Uray binutbuting na ka ni Goyo tapno mapilitan ka apumanaw. Apaya saan ang nakatrang katirwangan? Dua kayo paya katulo. Ay, anda ni madam. Saan kayo man itrang katiwangan ni Sus? Nakapasultan Marta. Ay, ang mga nunanggang natimbaga. Delikado kami manin kini ante. Nagmayating tibiyagyo a katulong. Kaya't yun sa ngay katin kayo adwa. Ay, Madam. pakawanin niyo lang man ni Goyo. Madam, AAST ante. Naliwayan na nga inrekap ticket itay remuar. Katsi ka, Marta. Awan lati panunot mo. Awan lang arudin ti kais-is ka makatulong. Awan pa'y serbim nga asawa. Dakas matinturong ti akin. Apay adi ka agsaw. Saan ka di apod no ti kunak? Ay, talagaan naliwayan ante. Manipo dita. Saan na kun nga awagan iti anti? Madam ko na makas iti naruam nga awag kanyak ni Pipita. Kanuray si ka Pipita. Damot basol mo. Kasi niya kayo lang kuman, madam. Ikarik, santo na maulit. Talaga saan to na maulit, Pipita? Kaputan no maulit pa'y agbalkot kalangan. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dete Westorya TV tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutan lang ang bit, dete subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dete nga Day channel. talakit din ti bagong dam Dorotia. Di ka la nakatapalan. Isupay abag-bagatam. Naliwayan da nga hindi kaptirwangan. No saan da na mapuutan nga adda sumruk, amahan na nakaw. Ay, sundala maldlawan. Kano naglay ngagtaw ti aso da Marta ken Goyo. Managtagoob ko nam. Saan ama nagtaol? Saan mo man nga'y palagip dayta? Malagip ko man ang tibasol ni Guyo kanyak. Kaya't mo tayo babawik ti panagpain ni Marta akatulong. Saan nga rodan? Gulimig akon. Ay saan nagpayanalpas, Alvarado? Ang mga nuungat day taging gay ti di makaluto ni Pipita. No itay pa yan nakaluto dak ni Marta. Isuan pa na ni mapon ni Marta. Unayan day tayo mapon. Kaslaman ako. Denggam ti bagaktap no mautob mo, Alvarado. Numanakam ko mga asawa dayjay akaanakam. Intulnog na ko maitiruangan ni Guyo. Sa inrikap na. Talaga asaan ka ama, Teodorotia? Ala, aguma kang arod ngagsaw. Siyak pa'y tikunam. Urayan niya laban. Awan ti atrasa. Kaltaan tirami. Awampay ni Goyo. Ay, no. Sa di naman nga tanti nakatandanunan na. Ay, naisarak naman nga tanti bagina iti pakiinuman na. Hindi na naiyawit ti bagina. Sapay ni Bungisngis. Magtagtaguom manin. Numangag ni Auntie Dorotia. Dakas kami manan nga agasawa. Taguob ti aso. Ay na. Tiyakla ko makayat ti agmulagat. Ay, Alvarado. Agring ka. Agring ka man. Oy. Hindi ka lang mapanag. Inton parbangon ka di manin. Anya parpangon ti pagpagam Alvarado. Anday ko. Urek la nakakita iti ado abitwen iti panangmuging mukha niya. Hindi ka ramay damaya katrabrabain. Tila ipagbagam. Anyak iti panagkita naaram abakbakatan. Ay, ang mga no ti natagtagainap ko.
Hindi kakaskasarta. Oh, dahil jay manan. Talaga abot-bot nganak ni Guyo. Anya ayat, ikarkarok abasul ko. No, ka. Awagak man ipipita. Ne, anya ti pangriingam. Katumat maturog ang tao. Ay, nasan nakabot-bot nga ni Guyaw. Kasta talaga ti panagtaol ti aso da Guyaw. Kas lang amin, ngal-ngalin na ti agsasarno a panagtaol na kaday ta. Kasla taguob. Nyamat na ni Madam Dorotia. Bye-bye, sala pala iti pagkigyanan may minawagan ng pailaan. Sa pinilit na kami mount, tapno umayak dito balay da Marta. Ay, kas nadyak pa'y naputa na nakadano nagtitisango ti Ridaw da. Maturog sa pailang ti Darak. Nagtuktukak mampay. Nagmadipit pa nagtaulay da aso da. Bungisnis, pagdala ka man. Goyo, si kakati na itan? Marta, sak ni Pipita! Ay, si kamot gayang pipita. Kanya ka diti orasan. Mabit lang ni. Ano paangis ti chinilas ko. Intaray man nga tan ni bungisnis ti paris ti chinilas ko. Pasensya ka, nasingak sa titurog mo. Ay, narabaw ti tuturugak pipita. Nalakaak amalukag. Anya ka diti orasan. Tanga ti Rabina. Nay, apay nga road. Pinilit na karon ni Madam Dorotia, pinabangaw. Langig na ti pa nagtagob da asayo, katinatap na butbut man ni Guyo. Di matlamarwaman ni auntie. Agat atap lata ti madi. Madanaga naklaunay. Awan pa ni Kuyo. Sige nga rin, Marta. Nako, makatuturo ka pa na. Nalawag, timbagan ni pipitakin ka. Madanagan ni Marta aka anaka. Ta di na matla mapasang patan ni Guyo. Isuasan na ka, butbutgan ni Guyo. Ambo kaya. Ada nalimod nga apal dagi jay nga agasawa kanya. Basol na, no nalako na titawid na daga. Iso maturog kan. Naglayangan ni Guyo. No mabilin na ti aso na amang butbutang ka. Si kamot ti sumanaw ita. Kasano nga rod ang makaturog ak. Ikidembon dagiti matam. Tapno ikaem bumuten dagiti ngiwat mo. Makamuka. Bumangunak man kidi. Tinakit ang kapay. Ay, agbantay ka nga rod. Nakaluto ka mo't kaya mon pipita. Kaririin ko pa'y lang amin. Dakasak man yung kini madam. Madam ko naman din kinyantin. Isumot ti kayat na. Nakariin da ka din. Awan pa'y trimor ka nakuha na iti kwartuda. Napuyatan lagi din na bigay. Awan tayo ti aso mi. Pakabasbasulan mi nga gasawa. Kabusta, madanaga naklauna. Awan pa iti asawa. Nay, apay nay. Masansan ka di amarabyan mo no? Saan nga gawin? Ikamot lang, matanagan ako. Amang ano dagas hindi napasamag iti asawa. Eka, sana na tapunas ate pang dagdag mo kadagi dalawang tanay nagrugit man. Napauna yan. Diyak kaya't apo maiso ti iyang angaw ni Uncle Marino kanya kita si Tio Ariwag. Diyak ka nung magkikuy-kuyong ka nagiti balo. Tamang ano may padak ka na kwada. Ay, di na sasawaw. Saan mo't nga taa? Iswitch ko man gayam ti radyo. Marang anda may panawagan anayaw awan anaparta. Kung naglakit tinodan nila wana chicks nga umawag kanya. Hello, Pepita. Nakawag ka man. Maraming sir. Guyaw, saan pa yasim ng pay? Ay, mabitlag. Pudno ka diti mangmangag ko. Apaya si katim masikuran iti kaawan pa iti kaanakan ni Dorotia na asawa ni Marta. Madanagat lang unay na rin ni Marta, sir. Awan ka no cellphone na. Kat kinitaw na ngawagan kayo. Iyawat mo nga rin ti auditibo. Este, cellphone mo kunak kuma. Matartarang tak mo ten. Wan, sir. Tayo, sir. Ay, Uncle, nadanagan na una yun. Awan mo ito ni Guyo. Apay, nagapa kayo ka day. Saan ba, Uncle? Pinaawagan kayo kinipipita. Patulong ang kuma. Saan ka unay amadanagan?
No di mo mapasangpad iti unag ti 24 oras. Ipanawaga mo. Kahit ko asawan, i-report mo iti pulis. Masya naklauna iti kaanakak, Dorotia. Ang mga no maanak ka na di na oras. Yan na pa yan napasangpad ti asawa na. Awan bibiyang ko. Na, Urang talaw da pa yun na. Nene. Kaslasaan ka amasagnan kiniguyo a kaanakam. Mabit man lang. Si kansamot ten tiga puna. Asan na si mangpot di kaanakam. Dahil tatibaga, iti ka anak. Aguray ka man. Naguray ka. Awan timbagbaga ka ni Marta tinagkuna. At tapat taklaan. Ay, pag tinimugan kayong tupay nga agulitag. Uray agkuyog kayo na pumanaw. Na, Agawid ako, papalkot ko kinipipi ka dagiti pagan-anay mo. na, kanya. Kita ang day tabak bakatan. Talaga di makalawlaw iti kalab. No tinaminsan nga min ide. Kitdandani na idaramudom. Na nasikaron iti kalob ti kasirula. Anatinag. Iti panangkalong ti pusa. Iti adobo. Marta! Nagawan ka't abain mo. Pabasulin na kit din, no api-api manaw ni Guyo. Ni, ante, madam, saan da ko mapapanawan? Kakaiso na pinagsublidak mo't akatulong yung kini uncle. Masyan kayo kadi kanyak. Awan pa'y naurnong ko agastusa kiti panagpasngay ko. Anya ko matibibiyang ko. Siya kadeti ng sikugken ka. Alito, tagpakpakasi kada kayo. Uray, agparintumang agpaiti sa mo yun. Awan ti imbagbagak ada kayo tigapuna, nagtalaw ti kaanakan niyo. Sino ka deti ng padpadakas kanyak? Ay agalwat ka kin ni Alvarado. Ibagbagam kit din apadpadaksen na ka. Ti ulitig mo. Kita lang no saan at ulitig mo ti mangpapano ken ka. Saan ko ngayon naganan ni Uncle, Auntie? Kung nagdamag akmat laang. Ay agalwat ka! Pipita! Umay ka man dito'y. Darasam! Ay, apay nga ineban yun ni Pipita, madam. Apa ba yan? Kita ti kinabyangot mo. Apay ka di, madam? Nabalkot mo ka din dagiti kawas ni Alvarado. Ay, saan pa'y? Apay ka di? Ay, may sakamat, Pipita! Imbilin ko kin ka. Ikagayam nagtungpal. Agpapada kayo amin! Ha? Ay, Uray agluludon kayo! Anyamon din, Pipita. Nagrigat lakit din tinakurapay. ay, Nagano pa kabasbasulan kini ante. Timbagag ka no. Aparpardayaan na ka no ni Uncle. San ka man gagsagit-sangit? Awan di kastay, ti buli tayo. Kasanong mat kami na Uncle. Nagdadaga. Ang mga no, inanon ka na kayo ni ante. Aparpardayaan da kat mabatiak. Kaslasan ka pa'y anarwa, miti ugali ni Antem. Kasla ka na yun, agdadagsan, aginaw. Na mga no, pagkamasulang tumalinday na Uncle. Relax ka lang, Marta. Agpadata na ikamang kitawan sa baling agsinakit no saan adata. Agyaman naklaunay, Uncle. Natayon, dagiti dadakkel ko. Kan naiasawa iti adayo, dagiti kakabsat ko. Kan nakayo lati pagkamanga. May panggap kundi guyo. Nawaga kon ni Piki Adalosape. Ni Idong kunakuma. Pinagbantay na kano, iti farm na. Kasta ka di, Uncle. Kaso no, ajak madanagan. Di pa nga nagpakada. Tumisim ka nga roden na. Detoy, alam detoy. Ano sa munday ta? Taday ta lang tiyanda akwartak. Uncle, talo asag tatalo ti ulo na. Sa daytoy lang kunayaw. Agyaman ak, Uncle. Mga numaamon ni Auntie daytoy. Saan nanto amamuan? Sikreto taday ta. Ayunak to paikit dia. Pagbalinig ating tausan no aganak. talagamat ni Madam Dorotea? Saan nga makapagtuptupal? Ay, maglakit na
Arwama ko ni kastang ugali di amo. Kanaanos mat ni Sir Alvarado. Oray kaslanakan ti kontrabida tinagan na. Nakananos. Ay, hindi ang ti katulong aya. Ananos li barbaring li ako nada. Ay, nimat kaming guyaw. Ipay ka ko si mangput nga muna sa nagpakaday di asawa na. Nagadulakat nga rodan din nakasama. Amo na maggayam tagtrabaho no kayat na. Masapul nga agsalukag ka, no kahit natagbiag. Naglalaw tadandani aganak ti asawa na, akaanakam. Ni Goyo, ti kaanak ka. Ah, Sika ti akin kaanakan kini Marta. ay, nanya ka di tikunak. Santa man lang nga pagapanday tas Dorotia. Maturog kan. Maturog kalatan. Ay, kasla makakapiak. Ah, Ay awagak man ni Pipita. Tag patimplak iti kapi. Tayag na di ti kwartok. nainday ta. May sabalay ti pagnanaadan tayo, awagam pailaan. Ay masadutak nga rin na bumangon Alvarado. Ay, kasla damot kan elevator ti lugan. Bayan, saklangan ti bumangon amang timplay ti kapem. Ay, Anya day jay anan nakaraad. Adan samot nakastrak apo sa ngagkalo. Ay talaga day ta Pipita. Agsubli ka tayo nakpagungtan ni Pipita iti kwarto na Alvarado. isap-sapulam man na ni Pipita iti basol na Dorotya. Rabrabi lang arudan. Ay san ka man akong trabida? Saan na nga igawid iti kayat kong aramidan? Pag-amo ka man layan. Singaam jamat maturog a tao. Numaumagan ka, pumanaw day jay. Sa bagay, adamat ka din ni Marta akaanak amang serbi ka data. Ay, pumanaw da no saan da makaanos. Sika talaga. Nen, nakasilaw gayam ti kusina. Kitab? Nabaybayan ni Pipita ang nakasilaw iti kusina. Mangirubo a katulong. Kaputas saan nga iso ti agbaybayan iti kuryente. Mabitlaan Dorotya. Kaslaan da tao iti kusina. Hoy! Saan na ko na yung taltalag? Tagturungan iti kwarto. Ngam kaslaan da tao iti kusina. Ngam kasano ko mga adda makastrak. Malaksid no naliwayan ni Pipita. Ngayon trang katiri daw. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito Istorya TV tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutam laing NB, dito subscribe button. No di ka pa nakapag-subscribe, at tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Talaga nga da tao. Anya pala ti aramidam dito kusina, Pipita. Di mo ibaga, di mo pa'y nalpas ti trabahom. Di maunak na mawawak, sir. Ada nadlaw ko tao itiruwar. Siriring kayo pa igayap. Wen, siriring kami pa'y langkin ni Dorotya. Basta nabigbig mo ka di dyan nakita matao? Saan, sir? Amang ano ni Guyo? Ne. Amang ano isong agpaiso. Di namat lang ata na ibturan ti iliw na kin ni Marta. Napintas nga minti ka nakak. No kumataraon, ket saan ang makauma. Nyaman na tang ibagpagaan, sir. Katanya nga ro dyan na nakraad. Nakaungat ni Dorotya, tati amo na. Kat binaybaya man nakastrak dagiti mangkakalong apusa. Kadagiti nabati at araon tayo. Nadala po sa katikalog-tikal tiro. Itay ti manawak iti tawa. Gapo iti nadlaw ka tao. Isumot lagaya, majak na uray anok tam ti kwartong Pipita. Anya ti kunam, imay nagkalong ni Guyo. Ay, sos. Unay mo ta pa nagdingdingag mo, Dorotya. Natinag ti kalob ti kaldero, tanadlaw ni Pipita, nga adda tao itirwar. Kanunungan pa iladay ta kaanakan. Ay, ay, syagam, akin kaanakan. Nay, nagsapa kayo ngay malatiw ante. Saan lagayam ani Marta ti nailiwan kanyak. Ay, naimbagayam ngagsapayaw. Mailiw tarupam. Apay kuma mailiwak. Uray may sasiglo asaan tanga kita. Ha? Ay,
Manunto nga tatitawon ko kalpasan ti sangagasot atawan ante. Ay, sana ka makirin rin nabakken kaguyo. Nagpukaw ka la iti sumagmamanungal dao. Talaga di mo maikat ti ugalim ama nagkalong ha? Nagkalaw. Eh, kakaiso na may sa ti asawa ka na. Ay, langgo ka talaga! Imbaga ni Pipita idirabiing ay may ka nagkalong. Ne. Aguray kayo manante. Ha, kartibak sa akas la Martinez ti dila day ta apipita. Awan din magpagkakasakin ni madam. Sa bali din nagawatan na itinangag na nagsaritaan ni kini Sir Alvarado. Pagbalbalin ng abalasubas ni ante. Uray na unget ni ante kanyak. Isakit ko pa'y laeng. Awan sa baling agsisinakit no saan ada kaming agkakabagyan. Kuyaw, saan ko gali? Di magpada kasi ti pana ka tao. Ay, uray niya tibagbagam. Tandaanam, isa patak. Itagbat mo pa'y itidanom no saan ka mapaikat a katulong. Anya kamutan Dorotya. Imbagak lang arudan kan ka ijirabi. At daya imbagbaga ni Pipita nga imay nagkalong ni Goyo. Natin nagkano ti kalob ti kaldero tanadlaw na nga adda tao itirwar. Ha! Kunakmet nga amangan no ni Goyo tinakita na. Ay, basta! Kumporme no asino kadakwada ti pumanaw. Ni Pipita, wino dagi jay nga gasawa. Nakaro kamat launay. Maawanan talang harudan iti katulong. Maawanan tapay iti karuba. Kapag yan tapay mo't karudida. Gamjak ipalubos. Nga irurumem to ni Marta aka-anaka. Na! Papanawag ni Goyo kat agbati ni Marta. Oray day ta ti pagsinaan ta. Awan basol ni Marta kan ka. At adapay nga awan basol ni Goyo. Ta saan nga imay nagkalong. Tay talakit din ti pagsinaan ta. Iso mati kayat mo mapasamak. San ka di? Sikat din ang ibaga sa papasolin na. Ay! Mapangkakit din ni opisina, Alvarado. Kita ang kat nalipatak pa yan ti panang opisinak. No di kan tupe na ngamin naturo ka na sapay di rabi eh. No saan ka kumama nagkape? Gapoy ti kape, nagsasanga ti problema. Apay aya pa basulem ti kape. Nagimas to pa'y. Ay, pumano ka man langan. Tadi aglalaok ti bagbagam. Agpapada nga awan ka iskan na. Naimbag, tasaan mo't langad da may baga. Wen! Pumanawag no isot kayat mo! Ngam agawi daktumat lang intun malam Dorotya. Pagkakalungan nakit din ni Pipita. Nagimas ti sidsidag ijay farm. May samot ni ante. Awan sirbi na akabagyan. Saan mabalin ajak makabalas? Saan anasaya at day tapang panunutam Goyo? Maditi agibalas. Naimbag ko ma, no saan ka masikog. Basta, bumalasak. Bot-bot ngak ida. Kasano apa ng butbutang taramida? Uray jak bilinan ni Bungisnges. Sigurado, mabutang ni ante ititaguob. Mangisarsarak day nga aso. Nalipata mo na ospital ni Auntie Ede, gaputa nagbutang iti alalya. Angam, day tamot tinakapanunutan na, anang baliw iti pangadeng na. Kat saan nakamot lang nga inikat akatulong. Ngam saan mo amabutbutang ni Pipita ha? Ay, day tangarod ti problema. Kasano nga ta mabutbutang ko ni Pipita? Amang ano siya pa'y ti mabutang. Nagpintasan ni Pipita. Sa mabuting ka kan kuana? Mapanak man langan. Agsublya ki Jay Farm. Di ka madanagan no saan na ka mapasangpat. Ngam no mapanunot mo ti sumangpet. Saan mo nga iranra na iti parbangon? Ta saan da kan tumanan apagatapan amang ngangalaw. Ay, kailiw ko pa'y kit din terep ni Auntie Dorotya. Ngam manipod dimteng day ta apipita. Ina, kontrabida talaga day jay babae. Kay bagbagak laang ha? Ay na, ingkamanlangan. Basta laglagi pamtibilin ko. Agsalukag ka tapno adagastusan inton aganaka. Pasensya ka lang kuman kinigoyo, Pipita. Mabainak launay kan ka. Awan tiyan nga man na. Saan ka ba sitla di pa nagkinawatan? Awan mo timbagak ngay may nagkalong ni Kuyaw. Sa bali, tinagawatan ni Madam Dorotya ay tinagsaritaan may. Talaga akasurun na ni Auntie Dorotya. Ay, ibagak da ito, Pipita.
Saan ako mga ipulpulong Di ka man tanagan. Sana ka man nagipulong. Panagriknak ngamin kat. Kasla papapasan na kami. Ngay tatirigat na tinakurapay. No, ilako ni Goyo tinagdiswan ti balay mi. Pagyanan min tupay. Saan na problema anday ta? Kasta lang ti biyag. Imbis ko matigas to sa klati. Panaganak ko ti problema. Kasaritak to ni Goyo. Jakton kaya tagsikong. Kapampanaw ni Marta, sir. Napan na pinagmerienda ti buridak ta. Katimbagam ko ma, ang mga lalatan ni Tirep. Awan ka no kwartada. Isa kapilitan na nangalay ti reviti ipamerienda na. Saan nga nga inikan ni Goyo, iti simbang pet? Ay sos, amangan no saan dati ng dana na dagos. Ngaminig kag iti 3,000 ni Marta. Kasta ka di, sir. Among pipita, kakaasyak launay ni Marta. Saan agasken ni Dorocha, akaguran na launay ni Goyo. Ni Goyo mat ngamin. Parang agnagam tumatlaang. Sige nga ro din pipita. Inawagan ka tamangan no sa bali man ang tipampanunutan ni Dorocha. Bye. Bye. Talaga na yung pagkatao ni Sir Alvarado. Kanain pa yan na lumaway, ti pa nagsarita na. Naimbagman tapi mano adagos ni Guyo. Ang mga no balsen nakatbot-bot ngan nakmanan. Siyak matyaga kaguran na, madam. Siyak nga ron ti balasan na. Naimbag ko mano sa anak ang mairamraman. Ay inkaman kiti kasarita ni Marta. Ta igalot na ti aso na. No apay asaan da ngamin nga inaladan tinagbabautan mi. Samat lang tangop ti aso dalan nakapado na nga aso ang taong. Ay di ka man sumanaw pa'y pipita. Irikap mo na imbag tiruangan. Ibagak tuman gayam ken ni Alvarado para bawan na ti alad itisitan a barot. No saan a makalay at dayjay aguyo. Idi pa'y lang imbagak a para bawam ti alad itisitan a barot. Ikampakit din itiriduma. Kasla di mo amon ti makikaaruban o kasta ti pamay ami ti ala, Dorocha. Bayam ta kasaritak tulangan ni Goyo inton sumangpet asaan na akalay atin ti alad. Kat no saan samat akayat ni Goyo ti agawid. Dandan ni payan aganak ni Marta. Kat no kalaat nga aganak di sakton ti mangitaray iti ospital. Kan si kanto pa yan ti mangbayad iti pan naka-ospital na. Ino na anak maten. Ngam saan adakis ti tumulong, Dorocha? No, ada ko manakem da nga agasawa. Nasaganaan da nga agasawa ti panaganak kumaan ni Marta. Pampanunutan ba't nga ni Goyo ati kasasaad ti asawa na. Ginundawayan na, tinaitad at trabaho na. Manmano ti kastagong daway. Ay paaladam ko ma, kiniguyo, tinagbabautan tayo. Ay, talagan sa kaguram ni Goyo. Kaanakam day jay. Makita mo't no kasano ti kinarigat ti biyagda. Ay sakto man langan ti mang paalad. Sige. Makamo ka, Dorocha. No anya la ti mapampanunot mo. Ay Jack pa'y nalpas. Ay dakkel una yung titsa ni Marta. Ang mga nusaan na nakabaulan, tagtrabaho. Talaga nadagsanin ti tiyan ko, uncle. Marigatan ako ngagaraw. Ibagak da ito'y Marta. Saan ko mangagsaksakit tinakam mo, ang mga nuan niya ti mapasamak iti sikog mo. Agsardan ka ngagkatulong, total. At damit ten trabaho ni Goyo. Ti problema ko, yaka mo numano ti tangdan na. Di nagpainyawatan. Kapungat at amo nang agsulswildo Uray agsublikan tumat lang agkatulong. Ta saan nga agnanayon ni Pipita katulong mi. Ang dayta ket inton addan may sa katawan ti anak mo. Adan tumatlat nga matrabaho ko ray agtagibi uncle. Depende lang ni ante. Bay ta sakti makaamo kini antem. Awagak tuman ni Goyo ta agawidan. Agyaman naklaunay uncle. Kasta ti agkakapagyan. Agsisinaranay, agtitinulong, saan ket di nga akiindagom. At dangamin ket dagitay tao anaagom iti daga.
kas ken ni Estrelita. Anay ko, anay. Nagsikal man ang tiyan ko. Simang patlang arudan ni Goyo. Maanaw pa'y lang amin. Kuna naman nga agsubli ka, no? Anay ko. Ang kakamakamatan di pa nagsikal ti tiyan ko. Kasta unay pa nagpugtar di malanagay ti saklolo. Nipipita lang ti mukha makatulong kanya. Naimbag ta na iranaan na panipipita iti balayo guyo. Nagawid ka lang arudan. Pimanaw ka pa ilang amin. Ay, sinublik nga ron ti sweldo kante. Kurang ngamin. Dahil pa lati panunutap. Kumusta nga ron ni Marta ante? Ay sa akong timang sumpat, nakaanaken goyo. Babae man ti anak yo. Naglakan anak-anak? Ni kapayamanan ta sana na narigata na naganak. No saan la nakita ni Pipita, amangan no naganak ije balayo. Agyaman at naunay pipita. No, saan ak na may inaraya? Diyak amo tinapasamak kanya. Kasta talaga, di kanya? Ay, Pipita, mabainakan ka. Pasensya ka na ti panangbut-butong ko idikan ka, ah? Saan ka matgayam ang mabutong iti alalya? Saan mo nalaglagi panday taguyo? Ay, pipita. May sakan to anina nga. Doon may santitawan ni baby. Kat, agsubliak to nga ron amal na. Ngam saan na nakatulong da madam? Mayat matlat ta no kayat mo ti agsubli, Pipita. Kanun gayam. Da kamin kini Alvarado ti makaam mo. Ti makaam mo. Ti bayad iti pa naka-ospital ti asawam guyo. Ha? Ay, agyaman at ante. Ay, makasangit ah. Ay di ka man. Ay, Ada ka di lalaki nga agsangit man. basta ante, agyaman at. Itaan dere mititagipusan iti istorya nga netampo kita nga gundaway. Pataan naman tayo sumaradong nga pan nakigasam-gasat. Tuy bida tayo ani Super Pepita. Sa pailang kumata naniliwa kayo papayadin kita ito nga drama. Tapos daw makaipaay tiraksak ken liliwa tagiti kapadasan. Tuy bida tayo. Intan sumara naman Di mo ko manipipata di like ken subscribe. Ken pakishare met tanda ito nga video tayo. Agyaman at kata kayo amin nga nakipagdingig.